pagi dan salam sejahtera kepada Miss Samira. Dan pagi ini kita sedang akan buat interview dengan seorang pekerja yang berasaskan di Damai Plaza, Luyang, di KK, yaitu Mr. Jerry Lojitin. Jadi saya bagi kesempatan ini untuk bagi Encik perkenalkan diri sendiri dulu. Oke. Terima kasih atas lawatan pejabat kami yang tidak seberapa ini. Ya. Saya difahamkan ada berapa? 4 orang sebenarnya, tapi 3 orang ini yang seorang ada masalah akan untuk datang. Oke, saya memperkenalkan diri. Nama saya Jerry Lojitin. Saya sudah bekerja di tempat ini sudah lama, sudah lebih 20 tahun. Untuk syarikat ini, dan syarikat lain pun lama juga, tetapi untuk syarikat ini dalam 20 tahun lah. Jadi saya merupakan senior quantity surveyor di sini. So, saya bertanggung jawab untuk menyelaraskan semua kerja-kerja di sini dan membuat posting, pengiraan harga, dan kerja-kerja semasa dalam sektor pembinaan lah. Betul kan? Pembinaan, banyak macam pembinaan bangunan, pembinaan jalan raya, pipe, siaran bukit pun termasuk juga semua. Jadi kami semua terlibat dalam proses inilah. Anything about the development of the satu-satu tempat itulah, macam negeri Sabah sekarang ini banyak pembangunan, dan kami memang terlibat secara langsung membantu kerajaan ataupun pihak swasta. Kami dilantik macam itulah untuk membantu mereka sebagai syarikat juru perunding mengawal pos pembinaan. Generally macam itulah. Oke, silakan kamu introduce dulu. Kamu belum introduce. Oke. Nama saya Jonathan Lojitin, semester keempat di University Unirazak. Nama saya Nurdiana Edi, saya SEM 4 juga dan belajar di University Tun Abdul Razak. Ya, nama saya Nadira Yul, saya SEM 4, belajar di University Unirazak. Jadi kemudiannya kita teruskan dengan soalan-soalan yang terperinci untuk Encik, yaitu pertamanya, apakah bidang pengajian atau latar belakang pendidikan Anda sebelum mencuri kerja ini? Saya dari awal memang latar belakang pengajian saya adalah memang sektor pembinaan. Sektor pembinaan itu construction. Jadi dari awal diploma dan ijazah memang bersambung sajalah ambil yang bidang yang sama, yaitu construction. Jadi pejabat yang sekarang saya kerja ini adalah memang berlatarkan construction, cuma di bidang pengiraan kos pembinaan. Jadi actually bilang pembinaan ini ada banyak cabang, engineering, arsitek, electrical, mechanical, dan pengiraan kos. Kami di section untuk pengiraan kos itu. Oke, seterusnya soal yang kedua, bilakah Anda mula menceburi bidang pekerjaan ini, dan apakah yang mendorong Anda untuk memilih bidang tersebut? Saya start dari sejak habis diploma lah. Saya habis diploma sejak tahun 1998. Kamu belum lahir lagi. Belum. 1998 saya habis diploma dalam diploma building construction. Itu diploma binaan bangunan. Jadi saya sudah start bekerja dalam sektor ini, yaitu sektor konsultan ukur bahan. Jadi saya cakap tadi pengiraan kos. Nama spesifiknya adalah ukur bahan.
konsultan pengupahan lah. Kamu jangan tersilap lah. Kami bahagian konsultan ini, kami bukan yang melaksana untuk membuat. Kami adalah konsultan. Bermaksudnya kerja konsultan ini adalah macam memberi nasihat kepada pembina, macam kontraktor yang membina tu, kami akan memberi nasihat kepada mereka. Jadi seterusnya dengan ketiga, Ada pula di sini apa yang mendorong memilih bidang tersebut. Itu saya pun jawaban. Yang mendorong adalah dia punya challenge memang hebat lah. Macam kita punya personal sendiri kan, semua kita ni ada minat sendiri ya. So saya punya challenge memang saya suka bidang construction lah. Mana-mana bahagian lah yang macam saya sebut tadi, bidang arkitek kah, engineer kah, electrical, mechanical dan ukur bahan. Saya memilih ukur bahan lah. Semua ada punya cara berbeza-beza sikit, cuma dia dalam construction. Jadi saya memang minat construction. Satu lagi ada latar belakang keluarga lah, mungkin terdorong dari latar belakang keluarga. Saya punya pakcik-pakcik saya, angkal-angkal saya pun semua kebanyakan dalam bidang di construction. Jadi saya pun dari awal minat bertukang, minat pukul. Yang mendorong inilah. Oke. Soalan yang ketiga, apakah pencapaian atau pengalaman paling bermakna sepanjang Anda berkhidmat dalam bidang ini? Pencapaian yang paling ada pengalaman yang hebat lah setakat ini saya rasa. Jadi banyak, tetapi yang paling hebat, saya cakap hebat because they are in terms of value project yang dijalankan. Sebab tugas kami adalah memberi nasihat kepada macam pelaksanaan projek-projek tersebut, macam buat jalan raya, rumah kan. Jadi saya katakan ini yang amat pengalaman yang paling hebat yang pernah saya lalui sepanjang kerjanya adalah ketika pembinaan projek Pan Borneo yang sekarang ini. Kamu tahu kan Pan Borneo, buat jalan raya tu. Projek Pan Borneo ini dia kira sangat hebat bagi kita lah, terutama yang di Sabah ni lah. Umum kita tahu pembangunan di Sabah ni masih ada ketinggalan. Jadi apabila kita dapat mega project, kita panggil dia ni project ni mega project terbesar sekali setakat ini yang ada di Sabah. Dia berjumlah berbilion-bilion ringgit lah. Jadi kehebatan yang saya rasa di sini berbicara dengan nilainya dan penglibatan kami untuk menjayakan proyek ini. Saya ingin share pengalaman kami di sini sebagai konsultan ini, yang kami terlibat dari peringkat awal perbincangan pelaksanaan proyek ini, yaitu peringkat membuat anggaran kos dan sehinggalah peringkat desain, dan kami cek update apabila engineer sudah desain dia punya jalan raya, kami akan masuk untuk cek sama ada kos dia lebih mahal atau tidak. So kita tugas kami adalah untuk mengawal kos supaya dia tidak melebihi dan tidak membebankan sangat kerajaan. Sebab kalau tidak dikawal, macam dia orang akan simply bagi kos yang tinggi kan, dan akan merugikan kerajaan. Jadi kami terbabit dalam peringkat awal, yang mana kami duduk bersama-sama dengan pegawai-pegawai Kementerian Keuangan Malaysia. Sebab ini projek federal yang membabitkan dari Kementerian Keuangan Malaysia. Jadi dalam peringkat awal
kata itu perancangan sehinggalah ke masa ini yang mana sedang dijalankanlah peringkat pembinaan, dan kami akan terus bersama-sama dengan proyek ini sehingga proyek-proyek tersebut akan siap sepenuhnya lah. Ya. Jadi satu macam pengalaman yang sangat bermakna bagi saya sebab telah melalui proses ini sejak dari awal lagi, dan itulah yang kita pergi jumpa pun pegawai-pegawai atasan di peringkat federal lah di Malaysia ni lah, untuk Kementerian Keuangan dengan menteri sendiri pun kami berjumpa lah, menteri-menteri keuangan, pegawai-pegawai dari JKR semua tu, pengarah-pengarah kami berjumpa lah. Jadi pengalaman yang sangat bermakna lah. Oke, yang keempat pula, bagaimanakah Anda memastikan message yang kompleks ataupun yang mempunyai isi-isi tersirat dapat disampaikan dengan cara yang paling mudah difahami oleh semua orang? Ini untuk menyampaikan sesuatu nih, kita tidak boleh cakap kosong, tau? Iya betul. Kita boleh cakap kosong. Kita mesti bagi orang something like dokumentasi, bukti-bukti pelaksanaan untuk membuktikan bahwa kerja tersebut bukan setakat main cakap-cakap macam itu sajalah. Sebagai contoh kan, apabila kita menerangkan sesuatu kepada seseorang ataupun especially kalau di meeting, kita mesti tunjukkan macam ada bukti yang kita telah melaksanakan perkara tersebut lah. Macam sebagai contoh, kalau macam di pihak kami sebagai konsultan perubahan, kami akan tunjukkan macam mana kejayaan projek-projek yang lalu sebagai contoh lah, untuk menyokong kita punya perbahasan masa itu lah, kasih tunjuk carta lah, kasih tunjuk bukti kejayaan, dokumen-dokumen itu lah. Jadi itu sangat penting. Kami selalu juga macam terlibat dalam proses ini untuk meyakinkan klien kah, meyakinkan pihak-pihak yang lain macam kontraktor, arsitek, engineer. So kita kena tunjukkan sesuatu yang sudah dibuktikan pernah berjaya. Itu salah satu dia lah, dan saya rasa paling senang untuk kasih explain orang lah, kita tunjukkan kepada mereka perkara ini pernah berlaku dan tidak mustahil boleh dilaksanakan. Gitu. Oke. Soalan yang seterusnya, bagaimanakah teknologi komunikasi telah mengubah cara syarikat Encik beroperasi berbanding 5 atau 10 tahun yang lalu? Teknologi memang sangat membantu. Kita boleh nampak waktu COVID lah, semua tidak dapat bekerja. Tetapi kerja mesti dijalankan. Tidak dapat bekerja tetapi kerja mesti jalan. Macam mana itu? Jadi itulah macam teknologi telah banyak membantulah. Salah satunya apabila kita tidak boleh berhubung secara bersama, ketika itu kita masih boleh buat meeting online sekarang kan, online, Zoom, Google Meet. Itulah yang bukan salah satu kebaikan teknologi yang ada lah. Tidak kira kita di mana sekarang pun kita boleh berhubung pada saudara. Ini salah satu contoh yang betul-betul telah membantu terutamanya dalam industri pembinaan lah, saya nampak. Macam kita tidak boleh melawat tempat yang sedang berlaku. Saya ada pembinaan rumah projek itu mesti siap juga, tetapi macam mana kita tidak boleh buat pengawasan. Jadi apa kita buat? Kita berhubung dengan orang yang ada di sana melalui telekomunikasi macam Zoom, apa semua itu, Google Meet. So itu satu sajalah cakap. Banyak perkara lagi teknologi boleh membantu, macam komputer. Last time waktu saya mula-mula bekerja 1998, teknologi masa itu sangat kurang. Handphone belum ada. Macam sekarang susah mau cari jawapan pun tekan-tekan handphone, Google ada juga jawapan dia bagi. Dulu handphone belum ada, dan buat dokumen pun
secara manual, main tulis tangan. Jadi lepas itu beberapa tahun selepas itu tahun 2000 ada penggunaan komputer dengan amat mendadak sudah. Jadi makin mudah. Kita guna komputer, simpan data-data di sana dan buat sorry ya. Nah, sudah saya oke. Macam dulu tidak komputer, sekarang ada komputer, itu membantu sangat banyak lah. Macam kami sekarang mengira, dulu semua kira pakai kalkulator begini, letak-letak suka pun pakai membaris begini. Sekarang ada komputer, semua dalam Excel, tidak pakai tekan-tekan sendiri, masuk dalam Excel, dia kira sendiri. Memang memudahkan ya. Jadi teknologi bagaimana dia mengubah cara syarikat korporasi, memang dia mengubah 100% di arah yang positif lah. Soalan seterusnya, sejauh mana pentingnya penggunaan format yang betul seperti memo atau laporan rasmi dalam menentukan kredibiliti seseorang profesional? Ini sangat penting. Dokumentasi adalah sangat penting, seperti memo, laporan kan. Dokumentasi dia itu mesti kena simpan betul-betul. Dia teratur bila ada memo, bila ada laporan rasmi, dan kita boleh buat kerja dengan sangat baik apabila kita buat itu dengan sangat teratur. Macam kita buat dokumentasi yang bagus, yang memudahkan kita untuk membuat rujukan lah. Bagi saya kalau penggunaan format seperti memo, laporan rasmi semuanya, ya memang boleh meningkatkan credibility dalam pekerjaan lah. Sebab apabila kita ada semua dokumen dan kita buat betul-betul, kita simpan dokumen-dokumen semua itu, dia akan memudahkan kita untuk buat kerja, terutamanya apabila kita merujuk balik kepada apa yang terjadi di awal di awal perkara tersebut. Macam tapi tidak ingat sudah kan, macam sudah 10 tahun apa terjadi sebelum itu. Bila kita ada dibedakan, kita ada format sendiri, dia amat membantu lah. Ya memang dia sangat sangat penting. Seterusnya, dalam mesyuarat, sejauh mana bahasa tubuh atau nada suara memainkan peranan dalam mempengaruhi keputusan ataupun mesyuarat? Ini pun sangat penting lah. Body language, macam sekarang ni lah, bercakap mesti ada begini-gini. Kalau let's say saya bercakapkan saya begini saja kan, pemahaman kamu, apa yang kamu terima dalam explanation itu kan akan kurang, sebab tangan saya begini. Apabila saya angkat tangan begini, saya cakap seperti yang masa lalu, kau dapat tarikan, oh dia ada tertarik, gaya-gaya badan begini, ya sangat penting tuh. So dalam mesyuarat kan, ya kita tidak boleh kaku begini. Let's say pengurusi sekarang kita jalankan mesyuarat kita berdasarkan pada perkara ini. Kalau begitu kan, sebagai contoh, kalau pengurusi yang bagus, kita begini. Oke. Kita jalankan mesyuarat ini dengan teratur sekali. Make sure kita bincangkan betul-betul baru sambil joking. So ada tarikan. So orang yang hadir pada masa itu pun ada, dia bisa tertarik apa yang dia sedang sampaikan nih. Dia sedang sampaikan nih. Punya body language menarik. Kedua, suara mesti jelas. Saya memang ada, kalau macam saya ada suara yang sangat kuat ya. So tapi kadang-kadang kalau macam terlampau tiga sudah kan terlampau kuat tidak bagus juga. So karena kontrol juga, not necessary yang kuat tuh bagus. Kadang-kadang orang dengar kuat kan, ya bising, tidak suka. So walaupun dia jelas kuat, kena kontrol juga lah. So ini dua kombinasi ini
body language, apa itu ya, gaya badan tuh dan suara memang amat mempengaruhi penyampaian kita dalam masyarakat lah. Kalau tidak kan macam kita cakap pun kena tanya, saya rasa macam itulah. Betul, kami pernah buat silap-silap kita kena bully tuh. Dia ini tidak apa. Tapi kalau kita cakap, ya kami ada membuatnya dengan betul sekali. Orang pun, janganlah bully orang macam ini. Memang dia aja punya dengan suara, dengan ada gaya-gaya dia pun, itulah. Ya, sangat penting. Oke, soalan seterusnya, apakah langkah yang Encik ambil untuk memahami cara komunikasi masyarakat di sesuatu tempat sebelum Encik memulakan satu pekerjaan? Apabila kita masuk di satu tempat kan peribahasa dia masuk kandang kambing mengembek, itulah itu. Itu memang itu peribahasa itu tidak ditelan zaman, dia kekal sampai sekarang sebab dia memang betul. Kan masih digunakan sampai sekarang, walaupun orang cakap ketinggalan zaman itu peribahasa, tapi sebenarnya masih boleh digunakan sampai sekarang dan sangat penting. Keduanya kita ada kesabaran dah, jangan terus datang sana walaupun kita ada kedudukan kan lebih tinggi daripada siapa macam kita masuk terus untuk menjadi bos, apa nih begini, itu tidak boleh. Mesti mau sabar dulu, ada kesabaran sama ada kita ini sedang diuji oleh persekitaran baru ataupun kita mau kasih show something kepada mereka, kita mau kasih buat orang impress, mesti sabar dulu. Satu itu kesabaran itu penting lah, tidak boleh datang saja kalau ada pikiran untuk mengubah terus situasi, itu tidak boleh. Kita kena masih adapt dulu, kita kena adapt situasi. Itulah menceritakan peribahasa tadi itu, masuk kandang kambing mengembek, ayam masuk reban ayam bokok. Memang betul tuh ya, satu kesabaran. Kedua, kita akan tunjukkan sikap profesional kita dan memang mesti friendly lah. Friendly. Kalau tidak friendly kan macam mana kita mau adapt tuh nanti. Kita tidak friendly, datang sini begini, kita tanya pun tidak mau cakap begini. Memang kita tidak akan dapat adapt itu situasi di tempat yang baru lah. Terutamanya kalau macam di luar negara, itu paling penting. Kalau macam di luar negara, dia akan totally berubah daripada apa yang kita ada di sini sekarang. Kita di Indonesia, kita baru di Singapura kan, Singapura tuh oke lagi, dia berjiran, tapi itu pun memang akan berubah. Jadi sedangkan di tempat yang kita sendiri macam di Sabah sejak kan kita pergi, let's say dari Penapang saya pindah kerja pergi Papar pun, saya mesti mau kita mesti kena tengok juga itu. Apa di sana, apa spesial di sana, kita kena ikut, dia kena adapt dulu, baru kita coba sampaikan apa yang dalam isi hati kita, apa kita mau lah, secara perlahan-lahan. Itu cara, tidak boleh secara drastik lah. Itu ya. Oke, soalan seterusnya, bagaimana kan Encik mencari titik persamaan apabila kedua-dua pihak mempunyai pendapat yang berbeza? Sebagai contoh, berlaku perbezaan pandangan dalam perbincangan atau mesyuarat. Itu challenge-nya sedikit sebab masing-masing ada pendapat kan. Iya. Antara kita empat sini pun ada pendapat masing-masing. Ya ada salah satu cara untuk bawa mereka untuk sependapat nih, kena cari satu titik persamaan di orang lah. Sebagai contoh kan, macam dalam syarikat inilah, dalam kerja construction. Jadi ada dua orang yang tidak sependapat, satu cakap begini, satu cakap begini, tetapi dorang ada satu misi yang sama untuk menyiapkan proyek. Itu kan tidak? Macam proyek yang membuat rumah. Sini cakap, kita buat yang sebelah kiri dulu, sini cakap kita buat sebelah kanan dulu. Tapi end of the day, tujuan dia sama, mesti siap bangunan itu. Jadi kalau kita masuk, kita sebagai orang tengah, kita sokong gini, sini pula kita sokong ini, sini sakit hati kan. Ya, jadi why not kita cari persamaan mereka, itu persamaan dia orang. Mula-mula kita akan tanya lah, brother.
kita mau proyek ini siapkan, kau mau proyek ini siapkan, kau mau proyek ini aduh. Mau, saya mau. Antara diorang cakap tidak mau tuh, diorang yang kalah lah. Jadi kita, first of all, kita akan cari titik persamaan untuk membawa diorang bersatu lah. Nah, biasanya macam itulah. Kita akan coba cari mana titik persamaan dan mission diorang. Mission memang sama untuk menyiapkan proyek. Jadi kita penetrate dari sana. Kita mulai dari penyiapan atas itu baru kita turun begini. Sebab dia macam begini, mula-mula berbeza di sini, tapi akhirnya titik persamaan orang untuk punya terjadi. Kita mulai dari persamaan itu turun apa yang sama. Jadi lama-lama orang boleh selesaikan bukan macam at least ada persepahaman lah. Jadi dia tidaklah macam proyek itu terbengkalai. Let's say baru di sana kita akan cakap lah, kita ambil peluang di sana, sama-sama mau set project, tapi ada dua pendapat berbeda. Jadi di sana kita ambil peluang untuk meyakinkan mereka. Kalau mereka teruskan perkara ini bergaduh, tidak sependapat, adakah project ini siap? Siapa yang akan rugi? Kau rugi. Salah satu contoh lah untuk memberi orang menghilangkan orang punya ego masing-masing lah. Nah, jadi orang ternyata sangat penting lah. Oke, soalan terakhir, apakah Encik pernah menerima maklum balas yang negatif dan bagaimana Encik menggunakan maklum balas tersebut untuk memajukan diri? Kalau maklum balas negatif, because we are not perfect lah. Kita ini tidak perfect, mesti ada kelemahan. Dalam pekerjaan ini kan, contoh dalam pekerjaan sekarang ini kan sudah bekerja selama 30 tahun lah. 98 minus 2026 sudah 28 tahun bekerja kan, tak akan perfect sudah pandai lah. Memang ada perkara negatif yang pernah dilalui, jadi ada komen-komen yang tidak berapa bagus lah. Sebagai profesional kita kena terima itu sebagai perkara yang membina lah. Sebagai contoh, macam kami menyediakan pembayaran kepada kontraktor yang mungkin saya orang buat jalan raya kan, orang sudah mau siap kerja, kami akan buat penilaian. Jadi kadang-kadang kami lambat, memang adalah perkara negatif kan, orang cakap banyak lambat lah pembayaran timu, kami tidak duit sudah. Nah, kita tidak boleh terus pergi melawan lagi. Siapa suruh kamu lambat, kasih siap itu, siapa lambat, kamu lambat bagi laporan. Terima itu, jangan bulat-bulat macam pergi reject orang punya komen lah. Kita mesti berpikir apa macam kalau kita di tempat orang, apakah kita setuju, apakah kita gembira kalau kita dibuat macam ni. Apabila kita buat persoalan begitu, kita tanya balik, kita taruh diri kita di tempat orang itu. Kalau sudah kita masuk di sana, anggap kita di sana, dan kita rasa kita puas hati dengan layanan yang kena bagi macam tu, mungkin ada something wrong. Jadi kita kena fikir macam tu, kena fikir 2 kali sebelum kita melenting. 2, kita taruh diri kita di tempat orang yang ada masalah. Mana mesti ada something wrong lah. Kenapa orang komen macam tu kan? Mesti ada something wrong lah. Jadi kita masuk sana, kita track apa masalahnya. Dan of course, semua kita paling penting we are not perfect. Memang ada kelemahan kita, jadi kita terima teguran itu dan jangan terima bulat-bulat macam itu. Ya, terima teguran itu dan laksanakan perkara itu dengan lebih baik di masa akan datang. Ya, kita mesti mau kasih improve lah. Mesti mana-mana kerja kan memang ada kelemahannya, mesti ada weakness tuh, atau apa. Jadi kita mesti bersedia menerima, atau utamanya sebagai macam kerja kami ini profesional, mesti bersedia untuk menerima. Itulah tugas profesional, mesti bersedia dikritik. Kalau tidak kan jadi kemajuan ya. Itu always right, kalau saya yang paling banyak, paling kuat, last
kau tidak tahu apa yang telah berlaku di belakang itu, semua kau tidak terimakan, kau tidak try to rectify it, then masalah akan timbul lagi. Jadi itulah amat penting untuk sometimes merendah diri dan pikir dua kali sebelum melenting kena tegur. Jangan melenting terus, pikir dulu 2 kali. Macam mana kalau saya di tempat orang, saya akan komen juga atau tidak? Gitu. Ya, lebih kurang macam itulah. Sekian dan terima kasih. Oke, saya pun secara personal berterima kasih karena kamu sudah melawat di sini dan mendengar pendapat saya lah. Ya. So itu saya yang dari saya yang saya boleh jawab, dan semoga kamu maju jaya dan assignment ini berjaya. Oke, terima kasih.